Iya. Tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke sekali tu. Nyadi endang munyi ku aku, aku tetap datai becherita merindang kita ngena cherita ke endang udah disediaka aku ngambi ke bisi ke didinga mih pia ku aku tu ngambi kita netap kediri ba ruai aku dia. Taja pan bisi maya aku kena datai tang bisi aku kadang-kadang datai kedua cherita tau ketiga cherita nyadi bisi ke nya kena ku nganti hari kena datai pia ku aku. Nyadi au sebedau aku ngenataika cherita ke kitai tengah hari tu aku ka meri besai terima kasih ngagai menyadi kitai Mus Mikul. Iya ke udah meli ngirum ka aku super tank uhh iya nya RM6 Malaysia nyadi taja pan utai nya. Ukai ga nyengala ke mayuh da peda kitai tang mau kitai beterima kasih nya tanda sukung iya ke pengerindu iya aku nadai minta tang nya meh pengasih kita ke peransang aku becerita munyi ku iya nyadi terima kasih ngagai Mus Miko ke bulan tu da peda aku uhh Mus Miko iya ke bisi ngirum super thank ngagai aku. Terima kasih uhh madik. Arap ke Tuhan merekat ke semua kereja dik lalu dimurahkan rezeki nyadi gerai belama iya. Nya sampi ari aku ngagai semua kitai meh nya. Nyadi au pulai ngagai cherita penatai aku ka lemai tu ngalih hari tu ka nampung ka kita cherita ngelamai ba tusun ke 48. Nyadi tusun ke 47 cherita ngelamai leka ka aku naka bala sida ngelamai kenu ko jaku ka ngiga endur ngendiau kediri menua ke baru ka begulai enggau orang. Tang salah amat utai ke tuju sida ngelambai tu. Laban kebuah sida tukang ngiga menua ke baru, menua sida ke lama suba balat enda dikachau orang, sida nyau udah alah nadai bala agi tinggal nya bai nasib enda manah. Tinggal sida nadai, orang ngalah ke menua sida. Nyadi kenu ku cherita, nyu asai ke ka nadai runding nadai ka ngidup kediri agi tang kati ku enggau laban ke bisi orang nulung. Iya ngelambai tu bisi pengering. Nyadi iya enda putus pengawa ba nya aja. Agi semampai ka begiga ke menua bisi maya ne ulih ngentap kediri pia deka runding iya. Sida tu ka tinggal lima iko aja deh ngelambai tungau utung rimung enggau kila. Nya sida tu ke bejegau begiga ke menua. Nah, sekali nyu menua munsuh. Tang laban munsuh dia, mujur ga sida sida lima tu bela enda ulih orang. Nyadi munsuh mayuh deh mati laban sida iya. Kenu ko cherita maya nya tuai rumah sida iya, tuai rumah Gayau deh agi idup laban ke tebelenga re nya ditempap ensali. De belakang iya penyu nemu diri iya meda utai ke nyelai enda alah ngerari kediri. Au pia mega Jingan enggau Meligan agi ulih ngerari kediri. Tang bala iya ke bukai Asum, Bugo enggau Lian mati dia laban ngelambai. Kenu ko. Nyo nama deh sida ngelambai tu tadi laban ke mujur meh nya ngalah ke sida nya dia lalu mupuk ka mulai kediri. Empai entu bangat jauh sida ngelambai tu udah mulai kediri laban tubuh sida ke lima iko nyadi kenu ko sida lalu berandau bekenang ke munsuh iya ke ka endur sida diau salah ke sida tu ka diau sengapa enda meda orang dulu. Bangat jai amat nipu meh baka nya. Enti iya munsuh ma iya ke sigi berani enda iya ka main tipu kitai lima tentu bai bepantap dia. Pia deh ko runding sida ima tang munsuh tu jai. Jai akal tu, jai penemu. Pia deh ko sida lima iya bekenang. Bah pia deh ko ngelambai. Enti orang nya jai akal jai penemu kenu ko kita empa. Nama runding kitai deh. Pia deh ko ngelambai. Ngambi ke sida nya badu jai akal jai runding dudi hari pegila lusa. Angka ke tau jera meh. Nama kitai nikal baru nemu ke sida ke agi bisi tinggal nya. Iya ke ditinggal ke bala anak mit aja anak munuh. Dai ke nadai orang nyaga menua tu pia ko ngelambai ninga baka nya barang iya munggal. Pia ga ko tungau enti sama ka nikal meh kitai. Lebu enda ga udah bebuti mekang mekang baka nya. Pia deh ko. Tungau bejaku enggau ngelambai nyadi utung rimung enggau kila pemai aja. Enti nikal ko seduai nikal enti enda puas ati. Tak enti bala kitai bisi rabut din. Iya nya majak kurang ah. Kitai tu empai bulih kaban, empai bulih belayan. Pia ga ko sida Utung. Ih, nadai nya ngira kaban belayan. Kitai enda sigi udah nadai orang. Sapa ke idup nya ga ngemai berita ila. Pia ko Tungau. Enda tau enda kitai nguji ngelaban orang kin deh. Rire sida ila ka nipu-nipu ni nemu bisi bansa kitai agi ka datai kitu tipu sida ila. Tang enti udah dajal kitai nemu sida jera. Pia ga ko. Tungau bejako enggau sida utung. Bah enti pia nikal meh. Pia ko nya nyadi kenu ko cherita sida tu lalu nikal baru. Nyadi maya sida ke nikal amat ta nadai nganti hari ke malam baik ngelambai laban sida tu udah nemu magang utai dia. Sida tu udah diau dia deh. Sida lalu niki. Kenu ko cherita ta niki meh sida lima ta nadai betanya sida lima. Ha lalu mepat pempat ni ke ka ngelaban sigi pepat iya ke ka rari enda sida ngachau. Iya ke seka ngelaban pepat magang. Nyadi kenu ko cherita maya nya tuai rumah gayau laban tepeda ke sida ngelambai iya perlu manjung madah ke sida serumah iya ke agi bisi dia baik rari magang. Ni ke ka ngelaban iya ke kira ka ngering diri tang ngelaban aja. Nyadi kenu ko maya nya nyau ka ambih sida depepat sida ngelambai. Nyadi orang ke tuai iya ke ka ngering diri pepat ne. Tang bala nembiak laban mending ke jaku tuai rumah ngerari kediri kenu ko. Nyadi nya amat dalah ke sida ngelambai amat rumah sekali tu. Tang orang indu anembiak nadai ngelambai. Enda ngelambai ngemai sida lima masau maya, masau jam, masau masa pia deh ko. Ngelambai ngelaban utai ke pekenya. Nadai utai dipantap. Iya ke tuai enti ka ngelaban baru dipantap. Nyadi nama deh udah nya ulih sida magang. Mayuh meh udah dengah sida. Nyu nadai agi meda laban nya meh rari. Laban debai tuai rumah gayau rari. Tu rari belama tuai rumah tu. Laban kenu ku cherita tuai rumah gayau udah meda penegal ngelambai enti iya munsuh bukai enda iya ngemai orang nya rari. Maya ke ngupas dan kayu nya. Nya iya meda pengering tu udah ngelambai dini berani deh. Tebiau enggau lengan iya aja pen pechah pala kitai enti kena. Nya ke runding tu rumah gayau ari nya iya ngemai bala rari nya nyadi kengka iya kena rari iya ke ka ngelaban tembu magang udah nya baru sida iya mulai kediri. Amat ga kereja sida ngelambai enda debai pala. Enggai ngeribat diri ngena pala nya deh. Mayuh utai ke dengah sida nya dia kenu ko tau dibunuh sida iya aja. Nyau udah nya baru sida ngelambai tu tak berengkah bejalai ninggal ke endur nya. Kenu ko. Ngiga dini endur patut endur sida diau endur ba orang ke ka nerima sida iya. Ngicha ke bisi beranak beteresak dudi hari nadai penyadi deh. Tinggal sida lima tu aja. Nya kebuah sida iya tu tadi kenu ko bendar enda begiga ke endur. Leka kitai dulu. Bala sida ngelambai tu ke udah ngejang jauh. Ari menua nya. Nyadi diatu kitai ngenang tuai rumah gayau enggau bala iya ke agi idup ngelarika diri. Nyadi kenu ku cherita nyau bisi meniga hari sida iya ke udah ngelari kediri ba tanah din tadi. Nya baru sida berani ngabas rumah sida kiya baru. Uhh laban sida ngira munsuh nya agi bisi dia. Nyadi sida iya enda ragak tak ngena chara subuk ngena tai kerimpu ke rumah kiya. Uhh nyuka bebau bangkai ke mati dia laban enda digumpul sida ngelambai. Datai sida ba rumah nya sida meda bangkai bala sida serumah ke dipepat bala sida ngelambai. Amat tenda berampang ah iya pepat baka nya. Endang ambih kengka iya ke nemu bepantap deh iya ke sigi ka ngelaban endang sigi dipantap magang orang tuai pantai megai duku ngedal ke duku agi sida dipantap meh maya nya. Nyau ambih magang kenu ko. Aaa nya baru sida. Gayau balat enda beraie. Udah dikereja ke sida agi kita orang manah manah ka begulai ngan kita suba ka dibunuh. Nyadi pia deh ko gayau amat pama meh orang ke nama ngelambai tu. Tu sigi tentu iya magang ngereja ku orang tu. Bangat tanda alah laban. Tegal udu iya ga kering. Pia ko duji pantap suba udah enggai telih. Eeh nama penyadi kitai gaga ke tu. Nyau mayuh ga chara kena ngelaban enda mulih. Arap ke nadai nikal kitu baru. Pia deh ko tuai rumah gayau. Nyadi dudi hari pekira lusa, bala nembiak ke rebak baru. Anti ka bebalas, anang bebalas ngagai ngelambai, asal bisi nemu dini rita ngelambai anang kia. Tak giga aja bansa Iban ke bukai, iya ke ulih endo kitai bambi ulih. Pia deh ko. Nyadi berengkah ari sehari nya. Kenu ko cherita, sida iya besebut ngagai bala anak bala uchu betemu enggau bala ke bukai endang sigi munyi nya. Ngasuh bala anak meransang sida nya bebalas ngiga menua Iban anang aja kita tekena ke dini menua ke sebut orang bisi orang nama ngelambai. Anang kita kia. Laban ngelambai sigi temu enda alah laban. Enti kita kala ninga orang nyebut nama ngelambai menua nya tau nikal. Pia deka tuan rumah gayau ngajar bala nembiak ke rebak baru. Nyadi leka kitai dulu. Sida tu tadi ke nyung ajar nembiak ke rebak baru ngambi ke bebalas ke pemati sida ke udah mati laban sida ngelambai. Tang ukai bebalas ba ngelambai, bebalas ba menua Iban. Aa nya tuju sida tu. Diatu kitai nyung ngenang bala sida lima iko ke ngerari kediri ari endur nya. Ukai rari, ukai rari ketegal takut. Ka ngiga menua ngambi ke tekena ke menua kitai Iban sama Iban begulai sejalai enggau orang nya. Nya utai ke batang giga tu suba baka nya meh. Tang masalah endur, salah tuju. Nyadi kenu ku cherita nyau kepuas sida bejalai nya baru sida tu nyau pulai ngagai menua kitai Iban bisi betemu. Nyadi menua tu endang sigi amat menua kitai Iban tang sida iya nadai ngelala orang diau ba menua tu. Tu nya kepuas ke regap-regap sebelah kampung tau deh meda kadang tekena ke menua munsuh kadang kena ke antu jelu meh nya. Nyadi sekali tu betul rembus ngagai menua Iban. Tang taja baka nya sida nadai ngelala orang ditu tang nemu nya menua kitai Iban. Kenu ko. Nyadi nama deh sida tu bisi nyau kepuas bejalai tepeda ke rumah sida perlu niki ke rumah ngangau ke orang. Nyadi saut orang nya betul endang munyi jaku sida iya nyadi nadai kakang ati sida lima lalu niki. Kenu ko cherita maya ke niki sida lalu nanya ke tuai rumah nyadi orang dia nyaut oh dia meh tu rumah bisi tadi pia ku Jakup. Jakup ke endur sida bekangau tadi. Nyadi Jakup lalu ngangau tu rumah. Jakup nadai ngembuan penakut laban meda perangai sida nya maya ke nanya iya ukai tak kasar ga manah. Tang Jakup tu enda meh kitai nemu ati orang pia te nya manah iya lalu ngangau ke tuai rumah. Ngangau ke tuai rumah Belayung madah ke bisi temuai meh. Ka datai ngagai sida kia. Ukai ka datai nya. Datai ngagai sida kia. Oh, lalu ke igat. Pia deh ko tuan rumah bejako enggau Jakob. Asuh niki sida. Sida lima lalu niki. Nyadi kenu ko cherita. Maya sida ke niki. Ukai Jakop aja ke beratika pendiau sida nya. Tak lain ga pendiau orang ke udah lama sebelah kampung. Sida Sindau, sida Jabo, sida Jabih kenu ko beratika tak lain pendiau temuai tu. Pia deh ko runding sida nya. Enda entu nyengala endar. Pia deh ko sida iya. Nyau betusi sida tu tadi deh. Betusi enggau pangan diri. Laban meda pendiau sida ngelambai tu. Kitai nemu utai kelalu lama diau sebelah kampung neh. Sigi enda entu meruan pendiau. Nyau bebulu macham pendiau gamal. Tang ngelambai laban kena sigi orang ke sigat gamal rangkal ke sigi besai. Kenu ko sida lalu betelai enggau tuai rumah Belayung. Nyadi kenu ko cherita tuai rumah Belayung tu agi mending ke jaku sida nya utai ke disebut bala nembiak iya. Amat meh utai nya deh. Tang kitai enggai nyadi muru orang sengapa pia diko tuai rumah Belayung. Laban nya bansa kitai, anti iya bansa bukai enda aku nganti tadi udah aku bunuh. Pia ke Tuan Belayung, nya bansa kitai ngai nyadi tak kelalu berumban ne ngereja utai kena menuku. Kitai ka berati ke sida. Pia deko Tuai Rumah Belayung bejako enggau sida Jakob sida Sindau tadi. Eh Tuai Rumah. Iya anti digalau kitai lama. Anti sema orang nya tak jai runding kitai enda nemu runding orang. Kitai enda jerih dep pupuk sida nya. Sida nya lima iko nya. Iya enti endang sigi orang ke kering berani tegal. Taja pia lima iko bisi meh kitai tu berasai laban nya taja kitai tu mayuh. Pia diko sida nya bejaku enggau tuai rumah Belayung. Eh bejaga aja lah. Anang kelalu tak ngerumban ngereja pengawa ke enda manah. Pia deh ko tuai rumah Belayung bejaku ngajar bala nembiak iya. Nya nyadi kenu ku cherita sida ba rumah nya tadi amat nerima sida ngelambai diau begulai enggau sida dia tang ati sida iya agi bisi ngembuan penakut. Lebuh maya sida ngelambai ke datai dia, laban pendiau sida ngelambai dipeda lain amat. Nyadi kenu ku cherita, ari siti, tuai rumah Belayung ngemai Jakob berunding enggau orang rumah Banta enda jauh ari sida nya bela kitai Iban deh berunding madah ke temuai lima iku bisi datai ba sida dia. Nyadi bejalai seduai bala sida Sindau sida Jabo Jabih Asuh tinggal nyaga rumah begulai enggau bala ke bukai mayuh agi tinggal dia panjai diri rumah nya. Kenu ko nyadi Belayung ngemai Jakob ngagai rumah Banta. Datai seduai ba rumah Banta seduai lalu madah ke utai ke nyadi ba rumah sida iya bisi temuai lima iko ngenatai kediri ba rumah kami dia. Pia deh ko tuai rumah Belayung nyadi. Kami nadai ngelala temuai nya. Nyadi pendiau sida nya tak lain enda dep peda. Pia deko tuai rumah Belayung bejaku ngetu rumah Banta. Iya lain baka ni ku nya. Iya anang nerima orang sengapa kita. Kitai nemu menua kitai tu peda kita. Empai lama udah kitai tu ka dalah ke munsuh. Nasib sida nya enda mujur ngalah kitai tu. Pia deko tuai rumah Banta bejaku enggau tuai rumah Belayung. Aaa nya meh kebuah aku ketu ke baum enggau kita kitu ka ninga ke penemu kita. Laban menua kita tu agi siga enggau munsuh. Utai ke enggai aku taja pe nya Iban, Iban nya daripada aku deh. Nemu ne jaku Iban munyi kitai tu tang pendiau sida bisi lain. Enggai ke sida nya tak munsuh ka ngalah kitai kitu. Pia deko. Belayung ka. Aa nya meh utai deka nangi ka aku pia deka banta anang kita nguji-nguji nerima orang ngapa. Laban kitai enda nemu sapa orang nya enda disasat betul-betul. Pansik amat-amat. Udah kitai nemu iya amat manah nama kebuah datai kitu nya baru kitai tau nerima. Pia deh ko. Tuai rumah Banta bejaku enggau tuai rumah Belayung. Nyadi meda baka nya. Kenu ko cherita, tuai rumah Belayung lalu ngemai bala nembiak tuai rumah Banta enggau tuai rumah Banta empu datai ngagai rumah sida yakin. Nyadi kenu ko datai sida din, sida lalu berandau. Nyadi tuai rumah banta nanya sida ngelambai dulu. Igat pia deh ko tuai rumah banta. Nyau munyi ke salah tanya aku tu. Ka enda nanya baru meda kita. Tang enti bisi kasar tanya aku dinga kita. Minta ampun ga aku tu ari punyuh kaki sampai ke punyuh pala. Pia deh ko tuai rumah banta. Enti jaku ku tu enda nyamai dinga kita. Anang ngemana kia. Laban aku enda nemu, aku ka betanya. Pia deh ko tuai rumah banta. Nyadi sapa nama kita sebuat tu igat? Pia deh ko tuai rumah banta. Nyadi ngelamai ke nemu ge nyaut. Eh aku tu kenu ko sida apai suba ngelamai. Nyadi bakih aku empat iko tu siko tu tungau, tu utung, siko tu rimung, siko tu kila. Pia deh ko. Ngelamai bejako nyaut banta ne tadi. Nyadi banta ninga madah ke nama ngelambai. Enda kala sida ninga orang ke nama ngelambai. Pia deh ko. Au ngelambai. Nadai ga kala ninga nama nya ngelama tu. Pia deh ko banta. Nyadi kenu ko cherita jauh menua anu sida tu tepejuh amat tu menua Iban. Nyadi, tu engka ngalih agi menua sepiak kini, orang tu enda nemu rita orang ke nama ngelambai deh. Enti Iban ngalih ke menua endur sida ngelambai suba nemu magang. Tu engka Iban ke sepiak. Nyadi kenu ko maya nya enda kala ninga nama nya Igat. Pia deh ko Tuai Rumah Banta. Nyadi nama pejalai kita deh Igat tak 75. Bejalai. Ukai ga ngumbai kita enda tau bejalai enda tau nemuai. Nya pun ka manah enti kita ka nemuai ka bejalai ngabas kami kitu. Pia deh ko. Tuai rumah banta ga nyambung tanya iya tadi. Eeh aya. Ukai tak sengaja nuju menua kita kitu. Nyadi pejalai kami sebuat tu beketu menua kami iya ke endur kami diau. Tinggal kami mindah meh. Rumah kami ditunu orang. Bala bini anak kami ke tinggal di rumah dia ambih mati magang. Siku nadai meh tinggal. Nyadi kami lima tu aja ke agi tinggal. Nyadi kami lima tu ulih mindah ngerari ke empu ari menua nya laban nyu enda nyamai nguan menua meda diau ba menua nya ingat ke apai indai bala kaban belayan ke udah mati laban orang dia rumah ke udah tunu laban enggai mansa menua nya agi. Nyadi kami tu nyu ngerari kediri ngiga endur ke baru endur kami netap kediri pia ko ngelambai. Nyadi berengkah kami ari menua kami suba tak rembus ba menua. Munsuh ka. Ka enda ngumbai nya munsuh taja pa sida nerima penatai kami. Sida ari tu menua tu rumah gayau. Tang nerima penatai kami nyadi manah endar ga begulai enggau kami ke dia. Enda nyadang sida nya ka nipu kami. Nyu ka dibunuh sida iya. Tang nasib kami ulih ngerari kediri. Pia ke ko ngelambai nyadi nyu mindah kediri ari endur nya. Nyu temu ke kita ditu. Pia deh ko ngelambai. Ari nya kami tu ngenduh ditu. Ngiga endur netap kediri meh. Pia deh ko ngelambai. Ooh enti pia kasih meh kita ti igat. Pia deh ko ngelambai. Nadai ga salah enti kita nya ka diau enggau kami ditu. Ka nangkil kami ditu nya bisi ga. Tanah kusung ke enda jauh ari tu deh. Pia deh ko tuai rumah banta nyadi kenu ko cherita. Sida tu tadi tuai rumah banta enggai ngasuh iya berumah tauka betampung begulai enggau sida belayung dia. Nyadi iya pen enggai ngasuh begulai enggau sida dia enti ka pindah kia laban sida ka berati ku orang nya. Asuh sida ngentak rumah kediri bisi tanah kusung dia. Pia deh ko. Nyadi indu sida ngentak dasuh entara rumah Belayung enggau rumah Banta. Tengah-tengah deh. Nya. Enti bisi nama hal utai digaga sida lima ti ila. Nyamai sida tu bekangau kin kitu pia deka. Nya kebuah bala sida ngelambai asuh sida ngentak tengah-tengah dia. Angka sida nya tak jai ila. Pia deka ha nyadi barang ko kita meh kami tu aya. Au enti dia manah endo kami diau nama tu ngenduh kediri dia ga nadai nya ngira rumah ke besai deh. Asal ke bisi endo diau. Ngambi kami tu dudi hari laban tuju kami tu enggai munas ke kami tu meh. Angka ke bisi nasib bisi beranak beteresak dudi hari ngicha ke bisi nampung kami tu laban bala ke bukai udah nadai. Nya udah punas. Pia deh ko ngelambai. Nyadi kenu ko cherita tuai rumah Banta enggau tuai rumah Belayung. Ish. Pendiau ke baka sida nya. Ka ngiga diri empu beranak beteresak. Sapa murai indu ka pendiau sida ke nya. Raja berani ukai ga. Enti raja berani enda iya rari kin kitu ngiga menua. Nya nyu minta saup kitai ditu nya. Pia deh ko seduai iya. Nyadi nyu ketawa sida puah berandau ke utai baka nya. Kenu ko nya laban meda sida tu su madah kediri rari laban musuh. Ukai raja berani. Dini orang bisi ka sida nya. Pia deh ko runding tuai rumah Belayung enggau tuai rumah Banta. Nyadi kenu ko cherita sida iya lalu ngasuh lima iko nya ngentak ke rumah ka lima pintu ba entara sida dia. Enggai enda betampung. Nah tang sida enda madah empu nyengala enggai betampung semina ngasuh sida nya. Ngentak tengah-tengah aja. Enggai ka begulai enggau kita. Enda pia tu jaku tuai nemu kitai. Sida ngelambai tu nemu mereti utai ku sida nya enggai begulai enggau sida iya. Tang taja pia ngelambai tu endang chukup nyabar diri. Taja penemu orang nya enda nerima enggau ati ke betul tang udah ka meri tanah enggau berumah udah manah laban nya dundung kitai Iban. Ngicha ke dudi hari engka bisi nasib begulai enggau orang dia bisi beranak beteresak enggau orang dia pia meh nya ko runding ngelambai ari nya nitih ke aja utai ku orang nya enda ngelaban jaku sida ke diau dia. Aa nama deh kenu ko cherita maya ke ngentak ke rumah lapa deh bisi meh orang rumah gayau ukai orang rumah belayung enggau rumah banta nulung. Kenu ku cherita ngentak ke tiang. Nyadi tiang ke diambi sida iya kena sida nya berumah laban mayuh ne kayu kepapa macam te dia purang te bisi bisi purang linggau nyadi nya meh tebang. Laban sida iya enggai ngambi maya kelalu lama ngaga rumah sida nya, nya enggai ngiga tebelian. Tang kayu ngapa nya kena nya tiang sida ke papa nya bilau mutai di nemu ke per nama tu purang meh keramu macam kayu. Jadi sida ngelambai tu kenu ku cerita tang nitih aja meh dudi hari pira lusa enti ka ngaga rumah ke manah agi ke tegap agi ngaga baru ga tu kena kitai ngenduh aja titih ke aja pia ku ngelambai bejaku ngan bala sida tungau. Nya nama deh tembu rumah sida iya laban deh saup orang nya. Ukai nya lama ngaga enti tak mantap kayu ke papa kayu entali ke sebelah nya deh. Nadai nya lama purang ke sebelah tengah laman pantap magang tau magang nya kena sida bilau nya. Nadai lama iya enti kitai ka beramu nya baru lama. Kenu ko cherita udah rumah nya tembu sida ngelambai ngenduh dia meh. Eh. Pia deka ngelambai bejaku enggau sida lima. Pama meh tu udah bisi enu kitai ngenduh, bisi enu kitai diau. Pia deka. Nya. Nyadi kenu ku cherita maya sida ke nulung sida ngelambai nya berumah tadi lapa deh bisi meh bala bini anak sida iya ke rumah Belayung enggau rumah Banta nya berapi ke sida iya laban api indai sida iya deh ke enggau nulung sida ngelambai nya berumah. Ari nya bala anak bini sida iya berapi ke dia. Nyadi depeda sida ngelambai sida nya nulung. Nulung meh nya bekenya deh tang nya ukai orang ke bama mai ka meri utai ngaga eno berumah amat deh meda utai ke digaga nya purang keramu. Uji enti kitai bala mayuh bekenya tau besaup ngiga tebelian. Nya enda baka ke nadai maya nya tebelian. Tang engka orang enggai meri nya, nya ke penanggul iya. Nyadi kenu ku cherita taja pia ngelambai pe beterima kasih sida sebuat iya lima iku ngagai bala sida iya ke enggau ngaga rumah dia. Lalu terima kasih ngagai. Orang ke udah meri sida tanah endur berumah. Nya nyadi pulai sida lemai nya. Balat pesan apai indai sida iya ngagai anak sida kini tu. Kita meda orang nya anang tak nyau kelalu besemai amat enggau sida nya. Taja penya bansa kitai malu kami ke apai indai kita enti kita tak begulai enggau orang nya laban orang nya orang ke nadai pendiau orang ke tasah minta tulung kitai kitu. Pia deka apai indai sida iya. Nyadi enti kita temu orang begulai enggau orang nya ari ulu ari ili ninga rita ila kami apai indai kita tu ke malu. Pia deh ko apai indai sida iya ngajar bala anak enda ngasuh kelalu besemak enggau bala sida ngelambai. Nya enggai ke sida malu. Laban ngelambai tu orang ke tasah, orang ke nadai pendiau datai kia baka ke minta tulung. Nya pia deh ko reti ba sida tuai rumah Belayung enggau tuai rumah Enturan kenu ko cherita. Nyadi sida ngelambai sigi nadai berunding ke nya empai empai berunding ke nya. Nyadi ingat kita, menua sida tu endang sigi kala siga munsuh. Rumah banta tu udah kala ka dikayau munsuh tang munsuh enda mujur. Nyadi tampak enda rita banta laban ke udah ngalahka munsuh ke ka ngayau kia enda mujur. Nyadi enda nemu berapa iku munsuh nya, sapa munsuh nya suba kitai enda nemu. Nyadi peninga au cherita ngelambai ba tusun ke 48 leka ke aku ditu. Nyadi tusun ke 49 dinga kitai baru uhh enti maya ke bisi hari mau. Nyadi aku arap ke kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Nya aja ari aku. Terima kasih peninga.